คนโลกจะตาท้ายนี้ยงมาเมียนฟองเมียนมวยได้ปีมันเนี่ยงี้ยืนประจำในไข่ปงฉน้ำกอดรีกาหมอกบ่าบ่าฟองเมียนนี้คือลงในพีเจียเนี่ยงี้ประจำการีกาถาบอลละเมอในซาโออุ่นยังการตุ้มสินจิตรางเครื่องประพฤติบอลละเมอในซาไตรนังเลียในขนมคมสนกตรูสกบอริโบนังคมพลตุกสกกับปงเล้งไข่ปงฉน้ำบอลละเมอนี่พนักงานเยอะบานมันเจียมีปูนจุ่มน้อยที่มวยบอลละเมอในซาไตรปราตุกมาซึนโอมองยังการจีโอปกอร์ห้ามควอดระบบจุลภพบอลละเมอที่ปีในซาไตรดักรบังนอร้ายเว่ยในตามตอนตุนเลไดตุลิซาบังบอลละเมอที่ใบในซาไตรดักสมรัตุกฮมเนียร์ดังปรางบอลละเมอที่บุญในซาโอหรือรุนเลียอุปกรณ์ห้ามคอดดาวปราตุกมาซินคือประโมพอลในซาเตียงทุ่มเตียงโต้กรุ๊ปบอลในขนมตะไดสกบอลโบคือดอมบอลอาเวเรได้ในซาระบบรอดบาลคันรอดบาลคันจุลพอลไทยปงชนะลูกนพี่พนักงานยืนประจำในไข่กระปงฉน้ำบานบรรยากาศประชิบในซาดโรคไตรและอนาครัวซาจิตจำชีวิตเลงสบานหายดอยซาการประพฤติระบบจุลละเมอแต่งเวซาแต่งปรังรูปการประพฤติบอลละเมอตรงตรีทุ่มอุปกรณ์ตุ่มเนื้อตุ่มเนื้อเตี๋ยผ่องประชิบประรดกวาดบานในยัยทางบอลละเมอในซาดไตรบอลละเมอโอเลียได้ปราอุปกรณ์ห้ามควดคือมีหน่วยงานทอนังสมาร์ตเกย์พิเศษมันไตรจุลพอลประจำการจบบังกราบไปเต้ประชีพประวัติในเยธาประหารจิตรทนำสันดำปอนเมินดอลลาร์บานสังเชิงจังเชียสนมโประบอบประชีพประวัติกอดส้มอ้อยลูกอาปิบาคัดกระซูงกสิกรรมกระซูงปะทานนังมันไตรสมาร์ตเกย์คางนกบาเซกันยุจอดเตอร์ประกาศบอลละเมอในขนมตะไดสระแต่งปีนองพอมาลูกจิตาบ่าดังเฮาปิดนะคือท่าบอลละเมอในซาบูนจะเปิดทมทมนี่คือท่าบาร์เซนเชียมันไตรแต่อ้อมันนอมเคลียตุกสกัดบังกราบตีคือท่าอันตรายเอาให้มาฉะเฉียดบาร์เจอร์รีไอเนปิบักคือเนี่ยในซาโรคซีเจและอันน่ะครูซาเตวิงจังประชีพในซาแต่อ้อกอดบานริกุลมันแต่นู้คือท่ามันไตรชุลพอลแต่มาดอแต่กอดเมนตูในที่เช่นมกเกขนมกาบังคราบนกาตุบสกัดหายโดยนกบาลจังกอดดาวตูในที่จีปีที่คือทางสหการนี่นกกาบังคราบจังสมอายุปฏิมตีชุลพอลก็โดยจีลูกอภิบาลไฮเนตินุบาเมตามีจำนัดกาอัยบานรังม่วมโปรธาลูกเจนราบทบานเลือกอัมบานไม่คือท่าบุญปัดละเมอทุ่มทุ่มนี่คือมหาเซนอันรายครั้งนะจังเทวอย่างนาก็มาการเมียนเตียโปรธาเนี่ยได้ดับสำราบานเนี่ยได้โอ้นยังกายหนึ่งบานเนี่ยโอ้เลียบานตามเปิดจัดแต่อนุปราศธรรมสินนี่คือท่าประพบปรมีบานอ่างท่าตัวแต่เอาลุยบันเทิงกายเบื่อเอาลุยขมิ้นเทิงกาเต้ส่งไปแต่เนี่ยในซาเชื่อเลี่ยขณะตรงที่ตู้โยต์ลุกโดบันเต็งตู้ก็เตรียมบังลุยได้นึกต้นตาทองให้เจ้าตำร้อมกรมช่วยได้ตัวจะรัดทมทมนึงก็เตรียมบังเอาบังเหมือนตีโลเปรียคือบังจราจรนะจังไห้บานมันไตรแปะปอนตีดูแต่อ๋อกดนอมเคลียบัดพเนจรลิงมองบานบ่าเรื่องในซาบในตึกใดใครกระปงฉนังนี้มีนจีเรียงรอฉนังก็บรรทายเนี่ยเงยยืนประจำการในใครกระปงฉนังกว่าท่าฉนังนี้บอดละเมอเรียงการลายสายจะกราวิกาบอดฉนังนี้โดยจีสมาร์ตเกจกดปัดทุไดเอาจุนละเมอปัดปัดบอดละเมอโดยอะไรนี้ยืนเมียนรูปหายปัดเทียนกายไหลจุลพอลประจำสรกบอดโบนังโลกปัดเทียนกายไหลจุลพอลประจำไข่นังโลกปัดเทียนมันตีกสิกรรมไข่โลกปอบบานหรือปอนเบียนเมตาสมจำนากาในบอดละเมอจุลพอลในขนมตึกใดสรกบอดโบนังสรกกับปงเลยพองปีปลัวปเชียในศาสตร์ยืนกวาดเมียนกาสนมโปฮาวิสนมโปเตียดติดดอลลูกมันไตรกสิกรรมมันไตรจุลพอลหายก็สนมโปตอนอาบิบาคายได้ปูเรื่องนี้จีเรื่องทุ่มแล้วโฮดับกาปอบเรดบอลละเมอในซานนี้คือขมิ้นสระสรามเต
tụi bây sắm mặt cách nhà thô không sắm mặt cách bị bóng có mình hiện bằng grab đại vì pro này đại rossi nó cứ kêu miền trung rót cả chỉ mua mặt trời chưa lập hall hay lưu sâu tham biên chỉ nhẹ xa po làm biên dương tiết nơi hàng cà phê mua nó cứ hàng cà phê bỏ nhẹ xa po làm biên hỏi bàn phẩm mối bắt đông đòi mình trời nhà thô mình trời sắm mặt cách chia sẻ hôm nay hàng chưa lập hall tại mà đòn chẳng ban phải chia bờ nơi tam là bon bon là mưa đi xa nó còn là giấy tha và hai chim biên ca trời tháng năm rồi bỏ chun và bớt bon là mưa đi xa thôi ban bon là mưa đi xa nơi không tất đây sọc bò được bô nước sọc bông lê đi không biên chậm nát ca vậy sọc pi mình trời chưa lập hồ hai mình trời chưa lập hồ và trăm ca nơi ca là lại chưa lập hồ thì hai tha snack ca chưa lập hồ nơi sọc nóng co quạt mình lại bà ốc quần nâng hơi rương mình bằng grab bật là mơ để sạc đi khơi tha tu tu sai cả thông thông từng ở cầm rò khơi tu tu nắp sai nè ba pi phep ạ với chấm miên nâng đã bay đi côn đã bay tháp na đã bay ở tây dương cung cứ ở miên khơi sai thế khơi sai tại tu tu online môi chấm luôn tại phần nó phần tai trong tu tu online môi chấm luôn thế có bàn tây rơi khnê chỉ môi nâng một tây từng ở nút và đời xa tây khnê chỉ bỏ quan chẳng hai bàn ở khơi tu tu nắp sai ạ sẽ cam rồi bọn mình đây cho là Paul mình đây bẹp con để tin tê chẳng hỏi bạn phải chuyên đi xa từng ốc về tha từng vơ đi vì ạ dự tình thoa xâm rạp bụi quát đã rộng xì tội tạc và bọn ta bài dịch môi thông thông rộng xì bàn giang xua tờ vinh chẳng dương thông ca priệp thiếp tới tha nẹ cro cam tạp bị bạc bọn ta nẹ miên lật hiếp cả ngu thịa tờ đòi xa ấy đòi xa bốc rồi lùi đằng ai chẳng xông ai mình đây từng ốc là mồm hỏi bà bữa tha đợt đầu khá là dương cua đã tụt tray nên ở bên nơi cung vung không tự lê nên tư ba bờ sân chưa đợt đầu prang dương non nia tầm lẽ sập rạch châu rồi đợt tức là dương non nia ô uôn giang cao đợt mà xin hay nên bật là mơ pi xây tiền lúc người ta thông thông nè chân cua bật chốt ban bật chốt khá tư ba bữa tha bờ bật đại bật đầu giờ nâng pi ô lục sầm lăng khơi đã prang ô lục sầm lăng đã mơ khơi đã bạc bụ cửa cà tê hay chỉ một xét sông rừng nông phố đó krom atika cách để bật nơi có số cả sự cam để cho tới bà cho tới công chu nằm đằng một ấy và cho tới cho chỉ lượng trung tri ngắt ngắt anh đang bàn dư đâu khơi bật mưa để xa thành ở luôn bà lúc chu nằm đằng tới đó mà chắc tí tăng vĩnh cứ mà chắc tí tăng cái đau phải học môn tôi chỉ đang ở kịch luôn hay hay bữa mong uôn ấy vĩnh sụp ra ấy với cái lớp ai cho tới lấy ở bạn hai kịch cho anh phải lấy ở hai lúc bữa khơi thì lúc cho tới ban thì mà chỉ tu đối tiền cho rằng bạn ớt khơi ai từng ớt chẳng hỏi lúc làm với gì cả bạn rộn đây thì ớt miền bạn là mới được nhận cái sai online sai thì tạm bất bề được bề ở trong ở lúc cho tới cái trong muôn hay là trong mình đây khắc khôi mà chấm luôn còn bạn bạn kia qua thằng áo bật lịch từng ớt bạn đừng hỏi lúc chúng ta bắt là mới đi xa nơi trong tự đây sọc bò được bồ được sọc của bông lê ní cứ miền nằm bon à và đẹp thôn thiên thôn mà chiết nó bò khăn rót ba chun lập hoa khai cặp bông chén nắng co bàn tay hai đấy đai chun lập mơ tơ bật bật bòn lập mơ tơ cả lại nông ba tiết bây chia cắt coi bây chia nề sạt riêng quạt miền ca chung ngon từ lừa mặt cây chun lập hoa quạt cất bị hoa bị gió cuốn ai khăng chiêm hoa bị gió chiết bây giờ bàn bị miền lập mơ tơ nằm bòn à vậy hai lục mình miền chậm nát cả chẳng lưng đi dương mình ban đặt một lúc chọn chọn thế tại bàn đã rút hay nâng bạp tí tăng hay bảo thà lúc bẹp con được nông ca bắt đầu cả ai chung môi bật bọn mơ này sát lúc mê ta chọc chẩm nạc ca tờ đồng bây mình chọc ca sai bọn miền bỏ dường dương mình chọc sai bạc bọn kết dụ bọn lúc tê bàn tay lúc bật mình tâm trâu bật chìa bọn bắt đầu bọn miền bàn đánh bật chạm ca dương nâng khai cập bông chân năng bắt đầu máu dương nơi thân nạc cản đá là dương nằm sai chung bà chìa bà rốt hào dương bà rốt bà chìa bà rốt dương bà rốt nhà thơ dương bà rốt cơ xuông tháp ban dương bà rốt rì cho thay bà dương mình khai cho nhớ lô khăn ca bắt đầu là ca ai chung môi bật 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 mơ bằng phát thôn thiên thoa mà chìa nơi khăn nông tức đây và tế cam bà chìa tế bà xong mọc quần bà xong bây giờ nơi khăn nông áp thể rẹt sắp bà cứ dương mơ bằng bàn phó ngày chân lô phơi ca thử ấy tiết bà lô cua tại khăn yên khăn mây khmer chấm nón cào khnhiệt quả lưu biệt tha áp biệt đạn đi ha cứ khnhiệt băng đăng áp tận đây nó chưa chơi nát tha áp biệt đạn nó cứ tham mình áp ba po vía nên hai bên tai lục đồng văn áp biệt đạn tây nâng cứ tha lục bài chỉ ao chung môi ô cho lục tây tạm bơi chật đòi lại ở chia cả con để sạt dương con từ từ lục mà tinh tui đặc bây giờ slow
do mà lụa lư san tinh tôi mặc lâu pi cái lâu bay cái lâu nó ở lụa tam chập rồi sập để chan chân chân ở lụa là bom cài sợ đặc làng vinh tân và bởi mình trong ai tu tu thiền âm và chân mua ở trong hay là dễ ban khăng thế ở lụa thôi và chót thôi cảm thấy tụt cả tân à năng tu tu thiền âm lên xa vậy và tay bởi ở lụa nơi ta có lớn và đau ở trong mua để xa khó sẽ bắp cho lúc tam với chất nơi không đồng bọn áp rẻ năng tiết ở lúc mình mên chìa mình trái bỏ rì tê bật chìa ở lúc xì bạc khai rốt bần ta ở lúc mình mầm ra rì tê ở lúc bài thì thừa bạc rì tử vinh bà ní xóm ọt bà chẳng xóm lúc áp bạc khai mình ta mơ mình trái nước rào bạc phong bà nơi trong cao y tẹt tôn nâng bọn mơ nê xa nơi không sọc bọt bầu nâng sọc bông lên khai bông năng nâng dương xóm đam tờ lơ tớ đó chung bố lúc nơi phí đại nạn nghe bạch trăm được khai cập công chức năng mình ta từ sốt do sầm lên bạch chia parrot nâng ở nhà thơ ta bọn làm mưa ní miền ca pẹp con từ lưng mặt trời cho là phò nạc la đam bay dương do sầm lên bạch chia parrot nâng ở nhà thơ do mà chặt sai nơi pin khẳng mục bà sông ngọc cột bà hơi sông sông chu đầm năng tới nơi phi đại chia nạn nghe bạch trăm nơi nóng cứ thắt thay là tết ní cứ sông chọc tới đó tới mưa an bà để thắt an nó cứ chi an tức an bạn tay lưu số thả nhà thô ao ta bảo mát bảo phê mát buôn chung rồi cầu mát đi bạn tay ở lớn chung muôn bàn chú đây bây lịch tức nâng đo mà hãy ta chương hơi đó ở mẹ nhà thô phung không mơ tên chân ở thằng tất đi trong ai tất đo nơi đồng bón nồng chẳng mơ thả ta tất tập hiếp chạy đây vì giảng mạch rô thả ở lớn lưu số thả cập phung ta trời rơi kia sẽ bám này bà mẹ sẽ lo đạo mẹ sẽ lo đạo mẹ sẽ lo đạo luôn rô sất tại bàn cái tu chúng mua những hói ở lên trên non đọc xa chẳng sông lục mê phu mê khung trở vai sọc nơi tí nước trăm tựa không tu thiền âm phong hay lục nơi phi trăm chua sầm rộng đô xong thì chốc tựa đó an tèm đoàn bà ngay tất năng bà chẳng bỏ miền đi ở lục đà rà bốt ở miền ấy tựa bật hai nữa đi bà chẳng xong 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 bỏ miền